Patrz. Żółty na skoczni. Kiedy mu tak lata tak urosło? Od tego kiblowania przez rok chyba. Ciekawe, co jeszcze mu urosło. Kwiatkowską też zamknęli na miesiąc, za to, że się ogarniała ze starszym typem Jade'zie. Ona miała rocznikowo 15, a on 18. Nie będziesz mówił do mnie szmatą. Chyba mam chłopaka. To teraz wypierdalaj. Co mam zrobić? Chcesz mnie zgodzić na łyso? Znam, że lubisz te włosy. Rutkowskie przefarbowały się na padała. Nie będę luzował z dupodajką. Co kurwa? No kurwa, dokładnie. Spadasz mnie? Nie. Ja mogę. Co ty robisz? Smaruj go dalej. Musimy poczekać 3 dni. Bez ośrodka to się na pewno nie obędzie. Ja mam przesrane, nie ty. Idziesz na komers? No raczej. To ostatni w historii. Shine.